Raris matur darma wangsa. Sampun kapirengang uyakti sojar biange makasinami. Irika matur raris Ida Sang Prabu Darma Wangsa mantuk ring biang Idane. Hampurayang. Titiang bibi. Inggih, Ratu Ibu. Ampurayang riin titiang purun uyakti mapamatur Ibu. Kemawon ledangang pisan uyakti antuk ketametan titiang anggiang Ibu putra. Titiang nenten sida mrika. Yen parindik lungune mrika menah tur maning nuntun kekawah candra di mukane Ibu. Ampura. Ten sida dadi dewek titiange mrika ring jambangane ageng Ibu. Genah dirika lintang singgih. Napi ke makakawinan? Duaning ne kabaos neraka loka bilih ngruruh ne mawasta kawah candra di mukane. Genahe kalintang sripit tur maning madurgama punika linggih ne kabaos kawah candra di mukane. Sang Arjuna matur ring Durung marasa pepek atur Ida Sang Prabu Darma ri kenjekan punika. Nuang raris Ida Sang Dananjaya matur ring biang Idane. Titiang taler tan sumangga. Aduh, Biang Agung. I Beli Agung pinaka nata murdaning jagat wikan wiakti Ida ngamel jagat Indraprasta dan taler urun mrika. Bilih dewek tiange malih tan Ibu, dan taler titiang purun mrika Ibu. Yan mamurung janten padang. Yening titiang nginutin kadi titah Ibune mrika ke raris titiang ring kawah Ibu. Uning titiang kawah candra di muka punika kapumpunin antuk api. Nyanan mati tes tiang irika, Ibu. Sang Kembar matur di geling. matur taler Ida. Sang Nakula kateking Sahadéwa né kabaosang akemar irika ring Indraprasta. Mantuka ring biang Idané. Titiang juga kena neraka. Inggih, Ratu Ibu. Tiang taler anggiang Ibu Putra pinih malih sareng kalih puniki. Tambet tur maning belog tiangé kalintang Ibu. Rasa ten sida raris titiang mrika punika Ibu. Sané mangkin Sang Bima mawacana. Ih, sadia kala karengha wiakti atur. Kaka muang iyai ngidini maka sinami wah. Mawacana raris Ida Sang Werkudara. Sang Darma. Wangsa beli. Ih, beli. Sang Prabu Darma anggan beliné. Kéngkén, kéngkén, kéngkén beli. Dadi beli sida matur kadi punika ring linggih biang ten sanggup. Raris beli mrika ring kawah candra di mukané. Kadi Sang Arjuna. Yéh. Cai, cai danan, cai adin si aku ke kua cai. Kéngkén. Dukonin déwék cainé bakal majalan ka muka kawah candra di muka. Nyén. Dini naké sing nawang di Indraprasta cai duweg. Rikalané ngranang kana dong. Konden majalan cai suba nagih mati. Nang kula lan saha déwa. Ih, kateking cai adin si aku, ibok keriting nénéné. Dong. Niki, niki, niki dengan cai tekén i biang. Hah? Yan nemun tu rasa duweg cainé. Lontaré dini di Indraprasta makejang bit-bit cai, pelajahin cai. Dong pelengan jani ngaku belog déwék cainé. Patutnya édéng jani. Yén nemun tu ajak si aku beli, adi-adin si akuné makejang, malajah nundun, nunas tuntunan ajah ring linggih Ida Praga Bagawanta, kéngkén. Ida teges pang sida iraga bakti ring linggih i biang katekeng ibu. Apa buin maraga yan Hyang Pitara patut né dini iraga ajak makejang. Nyihnayang né madan bakti. Bakti sekang marep tekening ibu kajeng. Yén kadadi pangidih siakuné tekenang Déwa jak makejang lan ané jani dini pacihnayang pangubaktin i déwané katekeng siaku, mantuk ring i aji katekeng i biang, kéto pangidih siakuné kenang i déwa.